Салам алейкум, рахматуллах, мягкой. Очередной выборы, спектакль под названием «Выборы главы республики Чакани», выбранный главой 3 года назад 32 депутата выбрали главу республики. 30-40 сагушай безым барлилдеш, кастбеш мохбы, войн хуждак, я зулум, я мычахар хадуага, я дариге, я выборыш отмитяй, قبل ناخر حمق ودواتش شيل между собой чклили уже аскад лаялч акайр хорч укуирш хорч шил да шей безм борлилди но цам аддас хидас тон свертяц тон хандас тон ер условияс таяхш жаловаться держби цар жаловаться бо умят ханялч жаловаться да шолч ахр жалны изиск я полномочиям надеть для халвеза сак так اسخرجعت خلش اسخرج جوجو حم عديات خلش ويسك اسخرج حنوات بقو سوغر دحن يحكي يعني عوز مشات دش خلش اش 32 депутат чак يحكي جولي موسيني 32 депутата и марка сега обязан халвежват по сути так сега отчетили жват я сега хамди дежват шту ой хал шту но тахана ой безм болебети خضر خندان глава وان سكحة خرجع مخكك тяжелой упорной битве كلمة وشقة يعني وهي حقيقة ذات но تحمد داس كلماته يكون بحكر تج مسكي قيستا تشارلي بس كلماته مخدا حوالي حلق وياغاش كان اللي ازرت ديكرا ويز بادريا ازرت ديكرا حنياش ديك خلر خد شين تخوج لوج حمان يقي خوجه تليلري قمن ظلم تليلري хотя бы алла пейт бугы цубали зулм хадеш троч уже мах пейт хаманы эзерт дикаруы тахан вай фунал молодути чакканы мехда пришра усму савис цунге цацы вопросыш цацы пожелаешь الدكتور غاسك هذا سو دتش بقى خيترو مخك ديخر دق قيتسنك سجي نس قواچش قو نس قواچ قو نس قواچ سجا ديلو دوات تديخك نسو خلق بيغا чар героиш генералыш риш дилден دوات вопросыш пригр район безисти бейнных буабянных ляхтыцер вопросыш кыр вопросыш тахам цнилу гюат вопросыш вейтин гюцер харцунды хотя бы Ухчиил гюлжу вопросыш, так эти гюл вопросыш хотя бы решить пришера высашсага гир важный вопрос вопрос номер один любой коммуна знаешь илм невежественно должен саги невежественно должен кадми цакка зулмайка хададат цакка коммуна яке скам сидул шудат цакка коммуна халдик худат самдик худат коммуна проблемушек марка худат невежественно должен amma таганы дальги дата халх вяга чунс ядразс канал тагын пришера лягау пришер десат он вар ичукс 10 лет ягары чохай цампускес школы с 1 по 10 класс тагын хотя бы с 1 класса хаица дальги дата с 1 класса хаица в школе диш должен мирш зларт Ёлмы езжиш, учитель хаштыш, министр образования хаштыш. Зервик министр мелю полномочий хайца, хоть 24 часа в сутки, хажжи, свой бириш, дишит долж. Аз директориш, учителиш, букгырнах бы, аз канал дух царцани, халмыштат, халчугу моды, бириш, дишиш дац, цардейн ваной царь хажжиш дац. Эрик проблем, цутра хайвал, диши авацалж, образованный царалж. Цайтяк камвялнги хай ши фудед дохуж вахтс потерян вос он не знает ши фудидис хатсон мыча рус дох дохатсон ши жизнь что прилетит гихатсон асагуали ез вах ахавез любой мехтич эхпз наркотик вот з бандер дакет з любой сагар дакет з так айки ваха эхве любой хамад айки уг ахтвадиша вачужул разумно вачужул поэтому агир яхкай уже проблем зе
أجرجوا كمان سي كمان غلط خلق يدلوا جو вопрос زي تخنا с 1 по 10 классы республики мелю уже школу что это обох бори акахегри выпустить и ваши доллары وكمان ملو جو حد جو أدم قدرس حنا тысячами ديشة علم دولش حقل دولش بول كيجنا حاربال تش دنس بولش ديالخ قيرج بولش ديشا بولش وي تسوبس بيرج وي حقيقة صار أخكمن ملو جو حد شيء صار ملو حد أخكمن ودري دنيا بيت ببر تسمو بولش بولناك زديخر درس يوجا образование вопросы хуже. Шала я уже вопросы ухамана остро лахта жовы, критически остро лахта вопросы. Чрезвычайный комитет создать я, хамана мелужуса к парцавяха, наркотический вопрос. Таган айх взяться для республики мелужу силовую структуру подключить бя антилирики ахж был, кейнах юхцар был, подключить бя ханялч адали вашна цедуал жил, хамад таган ухмехт мелдул жил, хамах хуже. محنو فليل بخ خوش از بوخ حبش بخش بول نخ تايجر بخ بيت دام وقمنا تار بوخ شو خبر تغن حموز مخدا وسجو ذلك حمد حلق دعيقا از أكيد بوها أنتم ونركوتك يوخ كشاني رسبرت ده كشاني از ليش نعقيد بوها أنتم أنا دحل خوالري نجح سن دحل خوال حمود دوج بيتي از تحتونيخي بوش بولناخك ديادر اسكنا حلق قبوه ديال بوهتال ديادر تو ديال مواسترش حاول دول تار ددر تار ددل ظلم تار وي واحكي حماسهم تواتجه از وبروس از نركوتك سلوج وبروس بعد يتسلوج نخبولج بو ونخ تاريخ تعصول تاخد واحد ظلم دل تار وقمن دجلاح تجر قالنخ تحي نركوتش اتخوش بها از وبروس критически вопросы решить есть вопросы ханялш. Прежде ваш решить я уже вопросы же осудят сами вопросы же кезик безм хлуч решить уже вопросы безм марки хабиш вопросы яч. Желание укамыз док хлыр, якам док дезер, укамыз бал хлыр маркане, с кохамши дирас болжулса го решить уже вопросы за считанные месяцы. Так вопросы сахук дихрди последний юка брут и хаус кира шинкила брут обчаква уже лох рымхи халах веш хануса шикади на чего обчаква уже вот я думаю он дух хамдер юк дух зуиса камат Allah 30-40 минут ава уже город магаси чу бад эзерс дука адам дах ухче магасил бад юхкагир абошенер بردورير ينوخ ألت يغم ألت يخوت ألت تروارش تصد باركش تصني جانش لرجع تجيش بالوحم توادع ضي جوجو تقولدا полезный جوجو جانش تويش قير каждый он распределенно малغير مش مشتياريز شي تيتيخش سنيس ده حب وكرس بولوجيا تقديدواتش بولوجيا وبوسل بولوجيا بتصنوا يا رجل حمشي ديرت خلو جوجو وي حكي مش تفدحت مين فدحت يا زعم جوجو قولت ما يواتشو مقاسي دولدي واشتي حندالت مقاسي واخج بيعز مر مقاسي ويز جواتر وحي بسوتي وخش администрация واخجو اريا شت прогулка сака прогулки полезно يقعد لازم ровно за час прогуляться я могу помочь مقاسو حال اريا حتى بيخش تميل نح يرفض والش в городе порядок кейтер у города адвалдер цену первые решала харцаба у городе хайжлах уже стройкаш харцаба хадижлах домыш хайж уже проектыш домаш проектыш хрущевский 20 тысяч 30 тысяч рублей те уж проектыш хайж царь хадижлах харцаба халдижлах домыш дукан домыш ГОСТа соответствует дождаться строитель бухче не то что домаш центешке же временно дахчен хашта хайит еще был строитель харцаба хадя يخصي صلاح دماج ده از تاريخ الدين دالشي أندر برجاش время إيش دماج ملون درجة إيش نستي ديزل إيش دعاء ديزل إيش دماج لاتي شواتل إيش دماج أباسن بلك تناغ полностью расклад إيجي دالشي أندر إيش خوش ده أي دماج حدج لات خارصبا تغن حلدج لات دماج по всей России medical store поиск краснодар قچع по соседнему лачу уже республикашки ده أريالي دهش архитектур مش تخزير
شكل والخش نعجل دعوة архитектуре луч, хозвиды жилуч, подземный паркинг жилуч, во дворе детской площадки жилуч, огромный ширый ёхка улицы, дуахка дворыш, ай та харца ба халдыш лахтыш, каюхмет доғын дош, сылчо я магаз хылк мей, цу дел мостныш харца ба, камни прихиж лахчу уже стройка же харца ба, я город хылкиш, по сути, озбяга мэрыш городовий, архитектор города и республики, пинеш на бя тубшну бежь мог быть, камни мостный, дел мостный бежь по сути, хылкей царь город магаз, синтяхлях кайцар города. Сухамы даш в городе харцаба стройка жмейт, город хлоп мейт, харцаба буд кажи, ларек кажи, хасовик тамейт в города. Док камчи 20-30 лет на город мамчи, шир улицы жил, ход лар тахейте город, ханял чуан, тэлен ян мадойса гудаж лхам. Дахверс, двор дачу, шимаше дахму чухлу, схеж лачу, улицы штадж лач, юалуш бардак, бея дворыч, юациш детские площадки, юациш подземный паркинг. Дворыш, домаш заселить не отдать, 20-30% на хачбях кабац, уже калмаши жалуки, вот гяц. Да, ишт халиш мияц хам. Хуанин эл хамадис, ух мех хадиш мелну жлхам. Сцамык хатя хажер, сдихр дарсумык. Да. Min здравие, вопросе, мех мелну сугу, имамышта, межик штучла, вопросе. Фыт за фамды сокет швац нех нах буцерш дамоха сосей вещи операции штуч мачуга не то что цун иши жил хаммах бар лейкопласт кир цамяхти просто обычно с больницы любой садит цахаишел уже обычно в комнате яс сагдачу швот сынна дачу халса очень хирург хирурга тудух дес хала цун иш белю хам цун перчат даже хирурга иш белю уже хам терачай вaqt не то, что цун шин, цун сага операции иш, алхамдулилlah, цун хирурга иш, белю уже хамдулилlah чужитче. Футыз банкрот техта yok республика. Из банкрот техта или тон хадхац из банкрот техитар, малу хадхац тон. Почему мягко хадхац из банкрот техтар, зиар малу, тон хамадис из мягко. Махмуд Али, цалхама кет дет тон. Цалхама кет дет тон. Цалхама кетец. Я республика 6 миллиардер, 6 миллиардер, 9 миллиардер, а цучер халали қаязер, 6 миллиард долгихта ханияхыш, адуцы деп қажыдян. Ай 6 миллиардер долгихтар малу, 6 миллиард диар малу. Евкуров, председатель правительства, председатель парламента, бант. Тол хама дизи из мягка хама дизи из хатамел, пейдам дат кама курдат камел. Дел мосту, каман мосту, ахшдиат, евкуру, уголовный дел дят, председатель уголовный дел дят, изды тун дизер, кама дизер изды. Голословно, щит, хану воздуху яхтай из республик, малу сыс кольгижи, дахтиды из ахшдиар, малу из ахшдиар, хану дикма диади из ахшдиар, малу. Сарах илат, из дахти чидяр, дяхат. Или же шинку утмил, дахти дыш, малу из дахти. Малу из сыс кольгижи, малу из дахи свалу гижи, мох биар. Тол хама дезис. Пейдам дат просто канал. Харокул тугиш малшп. Так. Нагасан из хайнус куачиш бети. Из харок. Хакайдме могиш вети. Коши деши дят, а пхаши дят, а туга ахуш ингушки телиня. Голы в центре магаза ингушки чиновнику 12 гектаров лят халяцат. Я не могу заставить прокуратуру 3-4 года решить этот вопрос. А я ханял, барыгиш цан бяхкап, иш прокуратура, судыш, кыр. Группировка же, иш цан бяхкап, иш цан алдыш бяхкап, я иш тец вопрос решать. Иш тец вопрос решать. Шик гектар лят халяцары, ты его датихи. Сах багаж ачуэли хавалс кус ар хабир. Халдоди цун лят халвызылс. Yani лят халдоди цун кахках акия зейта. Лят хадоли иш вопрос решать. Тец прокуратура, тец вопрос. Бандит, преступник, вопрос. А преступник кричит, жил дядца, ну ходик, а канал дути, нахак, ахушбеш, нахак, а закон дути, да, мало закон. Мы чат закон, мы чей из порядок. Мы чат, аха, кузлилдер, притяшра, мех диалар, лешк мудах, буабудах, команду квал, последний решить я его отшел, вагончик мах, беженцыш. Мы чат, мало закон. Укус. Дин долуж, нахбес хадихи. Кунах чул долуж, вопросы решить. Нагасаш хадихи я уже, иш хамаш.
قاشرة ديشرة بخيشرة أخوش والخوش وندشو وشرشر بيع ملدو مو ملدو قملدو شغلي كمان أسكر بلاتش ونيخي بارش أخيشة فقملدو أشفق دري أن دال كونخي بيتي سن بيج مخن جيخي بارش والله فدي بيسمش فدي قول بيباش مش بفدش بارش بوش سقيت شوات قمن الشيء بعش قمن أسكر بلاتش مهتي قمن زشتي دي قمن دش أو حياتي حطوها جو بوست حتشعجز داني برلامنت правительство وقمن قدح وقمن السيدة وقمن حمتوادي حياة دوجس يا أخشد شدوز دي قال ديادر تعودش قال ديادر تعودش مسك عودش يعني يا متشيشها نرجع حسن إيش بيتي إيش رزق نحبي حي قمن بالبوج وقمن دوغلز بوج بول نخ أخوش بي وقمن وبروش يشيتي نسا يوجو بخشي حوثا س يا ندومو تسبخيشرا وسط بيا خطة سوحاني ألش يغوي أواش سجع بحق جو بروسيسش وخبتش حلقي وداري ديني ديوخ جو بروسيسخ دوك تحماش خدوه سانشو تاع شش قشو حوسي سيدوش وزن ديال كونخ تشولوش سنغورير يرقون كمان يمو نخ بيو كمان يقص ياغز لحنا ناخ ياخد دولش دوخ الشحن وابش بوتش اندش دواتش تحدوش مقدواتش قلب المساج قلدش جوليكر كمان تسيش قمن بالبولش كونخي بولش بول ناخد ثانية كمان دي عبوخ بوي قمن سيدولج يسار بخشو خي يواتش حين واخي صار دقة بتشي عن يالت وزدق بو شوش البحقاتشنز بين قاد هاي فوق الدخات يسخ فوق الدخات دي الله زل خيح قلو ومخ داواش يعني اش دعبا خارج مو حيتح ناخ نعط ياخش سيوتش ناخ الله راس خلصن ياخش سيدولج وش دوخ يشحا صول أحد حنيش وش حمدات عينيخي يكون في حقول بوي كزيك وقمن ثانية حمال خلي حنيش وش حمدات جلاني ماركا إيش حمدات كردنش نسكو كي أدخل يوم مرنانس اللي شابك ديان حاتسون يالش سحن ديزتون يوم شابك دي خا حاري موردزي بيزمي ماركا بيزم ماركاني حمياتون يزر حروس قجي عملي أرجوكوس أشدين يعني هاري ملي أردن يعني بيد باتون قمن مواستر ملوت سخوي حول قمن يوسر ملي تخوي حول قمن نوقس ملوت سخوي أبريديت يعني قمن مواستر يرجمك يعني يال مواستر يرجمك يعني أبريديت بيا أوتو يزر هارو شبيهتي دا أوتو بوخ حمش تغلتش داخو عمل بجلوزو حمنا شكي بيك مخبات وخشر برش آر برش حادث ملو قمن مواستر ملو حنو فليل تغن تونغ سجل خاطة حمد واجش تنسي كر حمد واجش تغن مقدا حم خديو بخشرة الله هو وقمن بيدني وولح الله هو وقمن بيدني بولش بول أوخي بولش بول نخحين أولو وحبي الله هو حاقل حندر دين اللولتون غاز لحماش دوتس ناخ والله وش عودا تنك نزداج تويسو عياخر نداز يعني تنك نزداج تويتاوي أوشاك نزداج تويتاوي هنش نزداج تويتاوي حق تدوتش حماش داتس الله هاديك هو سون خارت ناخ قبل جدق دوتس اذكر الله هو عفو بابي عفو داتي حزون دي وساوي عبيك بي وساوي از خزامي أوش ماركا خون داتس نرجع حسن حزون من وساولي يظلم دد أن مرت وساولي يمخ بوه ببا يمخ أبرزني ببا أنا حبرت بها وساولي الله سيخون زوخ أما جان الله قوة نرجع حسن عبيدني وساولي الله وقمن بيد بي الله وزن على موسك خقولي ومخك كان في تشتيبا حيثيتي تا ومخك لريتي تا ديك لريتي تا دال هوخه ومخك دال نزلوتون از الداسون يا سبور подписи Юлия Бог бябыр цынығы хаттырыждыр хиттадыр ш подписиш сен ези сен гулюи дұққу прош ханицына любой ويحدج له حما أدمو دي الله تخرج داتس تحي باش داتس تخبقوي تون بقويس تون تخوي مخدا تخوي خرج خلر ديس تون يعني درس حق محمود علي حال يقوم بقود عيحقي الحلق ياغا جوسرش دي شو كوكل تياتر وتاتك سياز دي
وقمن ملو ماستر يوسرش حقوية فون بريمو وبرج يزت يعني كل شيء ده وقمن وبرج أتنيتي مش بريمو وبرج حقوج أي خرجة حين أخويا برلان تجا هجل سوات ديتا وقمن بريمو وبرج ير إز دش بعدرا حني ألش يقم جدات دا وقمن ملوجة ماستري يوسري تسقل جيجي وقمن حلقر دوش القول في ملخن بواج ونخي هرني مسك عخيشة ألقى رجي ملأ أني رجي ملأ رجي هرجي جي تسيواجي صوتي عشان برا دونش دوش بصور وستريك في الشنطة كانديداتوري وزازك وبيرو حتى واش أوش الأوشها لبي كلاس تصدش تقول شمو يقم مع لبو حمد الدواخ يا أخي قمال دي تصادر زازك وحتى يعني دينا بيس نخبوا بيقول بلقى بيت تعبر لبو يدعيالر كازويت لبو مش تكونش خنر عمخت دا خرجتا شفت قالدش أخش وشقدش زدين لبو خنيقز مخت دا وقت ملا عردش علاش دا يتخرج قم لبي تدوش خمبش مخت دا خرج تخرجش عبتتش اشتريك تسليشن كانديدات ودع لها مسكي يا لبو ياتر تعرف قمنت يا بالا باتر تعرف قمنت يا تك قمنت انتريس ياتر دينا ميس الموابج نخلع حنتش بورقوت بس ابي يتاجو تاع راز نيازج حاختج سابشينج اختج سوغليشكو اختي وين مليارديرج بيز وين اليغار بيز وين قور اي خنبيتش اليغارش وس بريزيدنت شخلغيفتا بتشخم مش اليغارش دينا ميس نخبوابج بيت دعبها ومخكر دوش ما عندها سؤال يقارش عندها حاقل دوشار عندها بزنس مانش عندها ترون جوشار عندها يا أدهت سر والله بالله تالله ديالت قدوم بؤاز نتوشتو ووجه وبروس از دوت وقام قاعد يحكى ووجه وبروس وقام قاعد يحكى شيء بيزنس بيزنس يوجي ألج وقام دوش أدهت سر سحبيس تخشوها عوج الشواتش يحق جاء وقمن عقد وحق قالي عدل كحدوج والله بالله تالله يقبح عن دوش أدبدات وعدل كحد دحون رياتها تشوه وقوح يقبح عن عقد وحق قالي والله بالله تالله واجبوتش بو أليقار خشي من عدي رجي من عدي رجي بيغلغي بزنس مانج بريجي يقبح عن دوش أدبدات كلمة تحسوت يحق جاء يالج وقو вопрос мазют ютц я не говорю бизнесмены ترون جونخي اوش مكشي دال يقو زيوي محمدسن وعشان يخرج اخوشش بيرو ملو وياخش يول محمد ويلش بيرو مكشي بوغور تروي حو وياخش سون بتوقش سو ويتسوي مجاخش شي ويلش محمد حلوير شفت رزق تروي وزوسك شي سديخ كاي قمن قدوخش مكشي شفت رزق وجول تحمي شواتر اجبر كونخي باش بزنسمانش اجبر كونخي اجبر اشتكون قمت بحال بول كونخي واج موترج بيوين بزنسمانش بيزت وين اليغارج بيزت وين كونخ بيز بزنسمانش كي اليغارخي وقمن ايش مولوج وعم حديت الدوج بول كونخ بيز وين وقمن يحيوش وقمن دوش تنسلك حوالت الدواتش وقمن ايش مولوج وهو رشيد الدوج كونخ بيز وين اجملش إذا كنت ما شافوا حنيا شوي معك بديني دوتي شستوي четвертый пятый седьмой восьмой دينا بيسن وزنخ بوابش بيكت ييتسر بريس كونفرنس ييتسر ميتينج ييتسر دوش يانتسر انتو ينيتسر فديتسر تغن شان شو كزيك حاقل يدلي شان حامدي زيتسر يقم حنسي حن ان دواتلجي يحن الدواتلجي جريك حقوقيتش جري يزوي وج يزوي يا حماش я серьезно подписишь. Любой хая хам с 2007 года, 2006 года царе, ну хам был да коммунике. В 2007 году Россия царство хамди адацер и оппозиция на весь мир гремят жертвы мировой смешки остаются же. Я не голосовал в Госдуме, царство коммуникат там было شيء أخشى депутат чаквака парламент был меня. Я не голосовал в акции объявить на весь мир гремят же. Подписи жгулер, у вас больше 100 тысяч подписей. Кому СМИ акул, жилищ акул, что вообще выборешь, хейн дать аж нахотя, интервью штил, уже бог был, султы сбор подписи за возвращение аушу, ну акции же, митинги же, пикеты же, каждый хамель же, акции, каждый кому хабеж мел был болха, я кому хайбаш 20, кому яйца, шей бог ухиехаш, я кому долик, я кому
мыштялырыз, там выборжись, политически созрет для мацыш, хайбажды йохури Медведевс выборы жой отменить я чханай. С модулжу канал их дадуатыши, адам ахин дабок умеят, адам ши дерсу мегяхш вариш мятск. هيبقوا حقيقة قوية يسون خارجت يسون خارجت أنا عنده أجوز مخبي عود بخارجت لأن بودا أجوز بخارجت هذا كاج ده ويحيج منه جو أكثر كاج ده حبج منه بوخه قبل بيدن يبغى تحسون سين أس سوق بسيطة كنتو ودين تجروا ألش أس قبل نقبل جاتنا أشيسك قبل جت أول سوق يرجع خلص ما أخير يعني هذا أس أركبتيات إيس ضيعش ما أخير تجي سيسنس بوخ سجى حبيل بواسك خوجه زبوخ إيش دمش باقي قور بدو يتواول أس ناهن يخادر أس قور حوا أس حب بري بوخ но конечно بتوجي تحت политически руководство трюкиш кус был я сак бы мог бы согласиться да дабл бы мог бы сбор подписей сун лично и кому-то пейт без но сун лично пейт дамцы на ханялч он днет цеметтач на хтил он яттыш سيرتر ستيب النور سد ينتحوي يا خش تلون جتاي سوق والله حمدواتش سن حقوقة أربع دينا بيس أدبيز أخيتش بالله والله حمدواتش سن شرط جديلش بين بسون هنيالش دق حمد سون بيت بامتنا نيش سون بيت بامتنا هنيالش واحد بيت بس ولا نخ جوش بالر ملو الخار قاد سيريوز вопрос حياتش حديث قوة دعمل الشيء حديث قوة عبد الشيخ أنه خارج صدق بوح بيد أخوين شمو شارخو تغن كلماته خل مل خلزة وز مسكواس حبيت جو سجع دخل نتوش تسوق والله كمان وز جواج وسك حيتش 99% подписей за него хагулеги за 2-3-4 месяца. Так проблемы аж. Шму шар мехму сага хода. Ханс Гулярыч за несколько недель там больше 20 тысяч подписей Хагуляя, 20-30 тысяч халкягат на руках, да, а с юхсоциес, я на юхсоцитаем, благодаря основных комментарии леза, интервью леза, а я лучше сделал кадок балбуш, ел интересуешь хануац, ханялч, как раз подпись даю, я сбол тому бячана, сейна, да, я дал я говорю, дал гешнуцен, на я сакуатязет, антастязет, надеян чутя кадок интервью с комментарием, док интересуешь хануац, док подсялч, прокомментирует еза, а вопрос ялч, аз я не отцепся на комментариях, аз уже выборы Дамиани до этого журналиста Шфаханцева, Тихоч Кавказский узел сами прокомментировать, я и раз, а юхсоцей сбор подписей, а дальше жмышт хуги, в каком формате хуги, наху, хаждой, калимат, усуд хаджа, ахиша да, через 2 года хатёж парламентский выбор уже царь готовится, где они уже цутях бог би они илни туш датхо хал ханс последних аштай пар жумурчат циалити ждацихи тяна чой бя бог бар это юкулуча шари бих буйш калимату бих буй цикивар бих буй депутаты бих буй следующий созыва чакмол нагас юханзму юхчак чакма укти дук бог буй иншаллах далши андали вай хиша дат вай бог буй нахо блудные сыны ингушского народа Алца 20-30 лет дина бисен нах буабеш как коммент малбуациш юстербя нах цах был бабиус олигархиш миллиардериш شو تصديق درس وكمن يقير ماستر ملو وكمن نوقس ملو واش اخشاش حنين داتيل واش فليل دشان خار زديخر درس شانيخي نخبلاري شكيب مقبول نخشانيخي بلاري شك درس они شو تدوخ чхан مخكر وكمان مواستنش باندا террористический банда ومخبل حندعنا مليارد بتاع جزء حديتا دخا بان وكمان عطخوايا دخا تشغلوه чхан هنجوتاي ديخا يوخ به باندش ثاني يوخصان اخشاش كم اختجي يوخص باندش ثاني بومش دوخش دش شو دخا چوتها واش اوس حكي بار دبخ سموش قيستات توخس
десятилетий, почти 15-20 лет. Ханжик следующий ваш хакик бы чуху, что дей даводды, тоғыз дағы дезіжді, тадық моты яц, тоғ Лондон яц, тоғ Москва яц, тоғ Нью-Йорк, Уағымыш дац, ждали, тоғыз год долуш дац, отқамы дирки дағыжды, тоғ дезіл, тадей, тавежри, тадияцан армел ядыр, оз вағыжды, тадиғырдыр шук. Отқамы дирки уаждылдыжды хам, отқамы дирки хам хоучай, дағат уаж, واش لاتاش حنيجر ايدو واش فحنيجر ايو واش مشح فليلدو واش فقسدو وكمن يقي وكمن الظلم ده حماج مقسدي واش ضلوج بول وكمن بيت خبولج بي شش بيت خلر سمت بواج وكمن ظلم خندات سمت بواج خليش بيات حنيال بعد نوت جوز كوش تخن قوان قداغ دق يواتش نخديش وكمن بصل دد محق بيت حمالش شجر شانيخي سنغولاري نجا حسن ويتسي حخات فوت وقمنيك دولار فخن توس تو 20 ليت فخن توس تو دولار هذا فديادر واخ شش تام هوش واش ش فديات شي 20 اوس خضر دشك داخو دش نس خضر بقى خضر دشك حخات هو شارك ويداش واش هو الحقيقه تاع صدم خن ويداش بوخش هاي حاقله تيشا وصلها Анал итач, великий человек, великий, фняхка, мняхка, сияни канал, мне шейх, мадит, нахак. Это кому не кехан хамдахтас, сакхестуешь, сага мохтехуш, величие Аллаха принадлежат же. А сагаят. Нагахсан, великий уалыш холч, адама, великий уалыш холч, алиш холч. Кому не кехан, خوش دو последние 20-30 лет великий молча. Она видишь, дай дадахыч. Русскаш доуш, вторую уж. Макшри паушу. Ши сададад, ши вукваль хужа, окамад гадяха. Йолай Мухаммад, ши сададад, окамад гадяха. Хашигульгу султангири. Окамад гадяха, нах. Великий Алиш холч. Царев Алишер. Шо Алишат великий. Унахи великим сидужу, Аллахаги величие цинги. Унахи яхужу вопроси, камаду унахи. Что-то ты дакача дача, фунхи ишбар. Что бизнесмен жде? Что рус махат, что рус цидей, что бизнес, циял, что бизнес, цидал, у кого-то гадуах подолжал дача, что она голод, сону голод, что хест мадей, ячет величие, что хороший бизнесмен жде. А бизнесмен говорит, великий холод, сакхам придумать для дача. Ты вот я яцваш, я интернет придумать я яцваш, американский, европейский миллиардер может дача, цану хая, цана. По воле судьбы нужно место, нужно время оказаться, да, миллиардер, что хам придумать для миллиардер, да, что великий ал даже. Сигианолги, кому дихе, чему да, сдихр дыса, что мохт хекр, лизоблюдство, величие, ой, кому дихе ханхандац, бокул, мадахаз, ой, кому дихе, ой, кому что последний лет 20-30, галдян, дудожлах, ты мелдулжлахам. Я ездил, удахал, дорогие, подменить, да, надох жлат, кому сиху должно, хаман кахиг даруй маснер, бизнесмен лучу, миллиардер лучу, уадчу маснер, лихар дарса, сиду луч Аллаху, бизнесмен вар, миллиардер вар, хаким вар, мехда вар, кому пейда не долч, кому си эйда должен, алдулхам. سيدوج وش الله دنلق ضحك دوج نلوج لحم الله حد يكون موجان أجري وحقا يو فيليتشي الله حقي معاخو كم سيدوج كم لحم حقيدة دالي بيمر يا آخر صلى الله عليه وسلم دجموج مو نخب دجموج كم ده تسكي يريك فيليتشي تسكي يريك فيليتشي زدريق شقداق ديال دنت خلق بيمر صلى الله عليه وسلم نياقت خلق سعشقن دعوت تروير يواصل قمنا بيدني الله نزلون بين مسنا الله قمنا مسلم بيدني دون ويدريش الله زيزو والله ويقم بريج ملكون درجة قم يمخبوه من مغرب سيدو وجوج الله سيز باخل شال خيرتري شدي غيرتري شدي بيزمري شدال يدري تشقدون دات تشقداك شيخت تشق دولتن دوات شمول مقود خيو مخبول بدال شي يدري شتيت دوخ شو زدال فدر بوس كان يعني شان مالكم بدال شي يدري ستات قواتش ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.